Proszę Państwa, ja zapowiem, oj, bo nie zapowiem. Wodoodporna bajka z bąbelkami, syrenka. Za siedmioma morzami było jeszcze jedno morze. I tam mieszkał król morza z córkami syrenami. Wszystkie pięknie śpiewały, siadały wieczorami na skałach i śpiewały królewiczom pięknie. Ładniej niż syreny strażackie. Królewicze zakochiwali się w syrenkach, ale się nie żenili, bo syrenki były nieletnie. Jednego dnia jedna syrenka dostrzegła księcia prześlicznej urody. I już. Już syrenka się zakochała, ale była nieletnia. Poszła więc do ojca. Ojcze, ja chcę być pełnoletnia. Daj mi dowód osobisty. Cicho, dzieci ryby głosu nie mają. Nie bądź okrutny. Jak ja się zakochałam. A czy ty nie wiesz, że syrenom dorastać nie wolno? Ból. Zapomnij o królewiczu i idź spać. Nie zdążę zapomnieć, zanim zasnę. I popłynęła syrenka do starego czarownika. Czarownik był dorosły. Dorosły tak, że miał dwie szafy dowodów osobistych i kufer aktów zgonu. Ujrzałem dzisiaj pierwszy siwy włos na swojej stronie. Dzień dobry, czarowniku. O, cześć, syrenko. Cześć, jestem syrenką. Wiem, prosiaczku. Co ci sprowadza? Potrzebuję pomocy. Zakochałam się. Help, Hilfe, pomóż ci! Po pierwsze, cicho, ruę, tisina. Help, help, help! I shut up! Po drugie, o co chodzi? Nie mogę wyjść za mąż, bo nie mam dowodu osobistego. A, dobrze. Coś za coś, dam ci dowód osobisty w zamian za twój piękny głos i rybi ogon. Ogon? A co będę miała od pasa? Nogi, ale krzywe. No dobra. No i dostała syrenka dowód osobisty. Niestety, straciła ogon i swój piękny głos. Dziękuję bardzo. Czarownik schował głos i ogon do lodówki, natomiast syrenka pobiegła do królewicza. Cześć. Cześć. La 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 la. No co, ty nie poznajesz mnie? Jestem tą, którą kochasz. A, królewna Śnieżka. Pamiętam. To co, już nie kochasz małej syrenki? Syrenkę też kocham. To ja. To ty, pamiętam. To ja. Kogo jeszcze kochasz? Królową Śniegu, Kopciuszka, Marilyn Monroe, Babę Jagę. Cholerny, doczułam. Wracam do taty. Sierotkę Marysię? No co ja zrobię, że baby za mną latają? Na swojej stronie. Ty, oddaj mi mój głos i mój ogon. Ależ małpko. Już. Oddaję ci ogon jeszcze świeży. Niestety głos przeziębił się w lodówce. Jak to przeziębił się? Niemożliwe. La. Matko. La. Wiem, co zrobić, proszę pana. I wróciła syrenka do domu z przeziębionym głosem. Położyła się do łóżka i się rozchorowała. Obiecała sobie nie zakochać się więcej do końca życia. Udało się, bo zaraz umarła. Kabaret Form Sierocych Jurki przedstawi bajkę o bardzo śpiącej królewnie. Bajka o śpiącej królewnie pod tytułem Śpiąca Królewna. Dawno, dawno temu... Tak,
Dawno, dawno, daleko, daleko król miał córkę. Była bardzo ładna i dlatego wszyscy mówili: o, jaka niepodobna do króla. Miała ładne oczy, ładny nos, ładne nogi, wszystko ładne oprócz ojca. A miała dopiero 14 lat. No może 16. I kiedy obchodziła swoje 30 urodziny, to było tak. Zjechali się goście na urodziny do królewny, a solenizantki nie ma, więc ani wypić, ani zakąsić. I zanim się królewna ustroiła i umalowała, to jeden czarodziej się obraził i wyszedł, a drugi się obraził i został. Było jeszcze dwóch, ale to były mameje bez charakteru. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Strasznie się szmacimy. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Ale się napijemy na sępa. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. A kto? A królewna. Królewno, z okazji urodzin wszystkiego najlepszego, dużo uśmiechów i samych słonecznych dni życzę ci ja i Mieczysław wraz z rodziną. Do życzeń dołączamy pisankę. Piosenkę. Nie, pisankę. Dziękuję za to jajo. Następny. Królewno, niech ci Bozia da dużo zdrowia, dużo pieniążków i pięknego męża. Dziękuję. A prezencik? A prezencik niech też da ci Bozia. Następny. Królewna, lubisz spać? Tak. No to ci życzę, żebyś zasnęła na wieki. Masz poduszkę. No, nieładnie wyszło. Królewna jeszcze taka młoda. A w jakim ona jest wieku? W 14 wieku. Aha, to inaczej jej dokuczę. Nigdy nie zaśnie. Oddaj poduszkę. Ole mi zaimponował? No. Królewna, dawaj pisankę. Królewna, pożycz stówę. Masz. Cholera, znowu się zeszmaciłem. I stało się, jak powiedział czarodziej, królewna nie mogła zasnąć i dlatego była taka trochę śpiąca. Więc przywozili królewicze łóżka, tapczany, poduszki, tabletki nasenne i seriale brazylijskie. Ale na nic. Aż pewnego dnia przyjechał książę, brzydki jak noc. Ojej, królewno, jak pięknie ziewasz. A lepiej byś mnie odczarował, bo od tego ziewania tak mi się gęba rozciągnęła, że mam uśmiech jak siostra wieloryba. A więc wypij to. To cudowna kawa z zaczarowanego bufetu. Och, och, jak mi się nie chce spać, och. To teraz musisz mnie poślubić. No. Ale ja brzydki jestem. Widzę. I mam kurzajki. Trudno. I często się upijam. To zrozumiałe z takim wyglądem. I mam platfusa. Przestań już, bo mam dość. Ale królewna nie wiedziała, że królewicz jest zaczarowany i gdy wzięli ślub, królewicz stał się piękny. Zniknął platfus, a w miejscach kurzajek powszywany był podwójny esperal. No, jak ci się teraz podobam? Teraz mi się podobasz. No to cieszmy się. I uśmiechali się przez 3 dni i 3 noce, a potem poszli do kina, bo mieli blisko.